Lagi di rumah mertua, aku dapat snack unik nih guys. Penampakannya seperti ini, aku tuang di mangkok biar lebih jelas. Bentuknya lingkaran tipis gitu, warnanya merah. Ini bumbunya kayaknya pedas dan juga ada daun jeruknya. Teksturnya garing sampai ke dalam-dalam. Ini langsung aku cobain ya, dan ternyata bener rasanya pedes, gurih, enak banget. Ini aku coba ambil banyak sekali suap dan ternyata makin enak. Bumbunya jadi penuh gitu di mulut. Cobain cara ini kalau makan. Aku makan lagi dan lagi. Bumbunya rata, jadi setiap suap itu pasti kerasa enak, gurih. Kalian mesti coba, kepoin produknya di keranjangku.